Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аӷа иҟнытә ахьчара аиҿкаара аус акыр аҵанакуеит аҽеизгаратә усурақәа рымҩаԥгара. Убри азоуп атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи русбарҭақәа рыруааи, ашәарҭадаратә хеилаки, амчратә усбарҭақәеи, Жәлар Реизара атәыла ахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы аилаки рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара зымҩаԥырго. Иара азкын 2024 шықәса рзы арбџьармчқәа разыҟаҵара аиҿкаара, Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны. Уажәы адунеи аҟны арра политикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп, убри ҳасаб азуноуп ҳаруаа аҽазыҟаҵарақәа зымҩаԥырго. Трансформация системы международной безопасности сопровождается появлением новых региональных конфликтов, возрастанием значения военной силы и их разрешения. При этом военные опасности и военные угрозы приобрели устойчивый гибридный характер при повышенном значении целенаправленного создания территориальных зон нестабильности как источника дестабилизации обстановки в государстве. Такой характер современного мира в полной мере затрагивает и нас, Республику Абхазия. Атәыла напхгареи аиҳабыреи азҿлымҳара ҷыда арҭоит аруаа бџьарлеи џьаԥҳанылеи, арратә техникалеи, маҭәалеи фатәылеи реиқәыршәара азҵаара. Президент, главнокомандующий вооружёнными силами нашей страны Аслан Георгиевич Бжания подчеркивал неоднократно в своих выступлениях: мир вокруг Абхазии буквально за последнюю пару лет стал гораздо менее устойчивым и спокойным, чем было раньше. В этой связи главнокомандующий особое внимание уделяет состоянию и развитию вооружённых сил, их способности решать возникающие задачи по обороне территории Абхазии от возможного вторжения. Это значит, что руководящий и оперативный состав вооружённых сил обязан глубоко понимать вопросы военной безопасности и быть способным их решать. Уажә излагаз аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит аҩашаҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.